You're live. Okay. Díadh a chairde? Díomh gus tá sibh So an as ar bhe seo. tá me seo agus Eímear ag deanú collab faoi dhearú. So Leabhar muid faoi seo I'd say gá bblion ó hin Beiidir. yeah, caithfí muid, rudneardaí anú agus an sin Harlan saoil. So Bhí me díar chun sin rá Harlan saoil agus níor Harlan collab, but faoi dhearra fuamuid an tám go raibh mar burt saoir an céine. yeah, agus yeah, I mean níl ach cúpla beachar deanta agam inis ar YouTube, so seo an tríú cheann sílam. Yeah, rinne mé cúpla cín siar fithe nuair a thosaigh mé amach ar YouTube. Ach tá sí Jackar nuair an nachhfuil tú leid in ag an eile, tá sé kind of yeah, caithfí tú an sais an cúna sa líú. Yeah, good dear, okay. But just but bhaithlam a bheith cinnte go glunnan daoine muid. So always nice to hear and see you. Okay, so sin go má is féidir libh muid cloisteáil. So just an glunnan sibh muid a chairde. Do you hear us? And we'll fibre be leis an uam ná rudder be mar sin. Any problems with the sound or anything, just Aberlin. Yeah. Well, right. Sé go má dúan, but orintanta just níl sé go má. Yeah, caithfí tú a bheith cinnte. So yeah, tá so image cabbé agus ma tá fibre bí just intu doing a chairde. So beidir ar waithla tú hain a chur in aithne ar dús Eímear, beidir nachhfuil aithne ag cúpla duine ort. Yeah, perfect. So is mis sé Eímear is stocha thosig mé ag déanamh rudí ar na man síalta siúrin le fithe cosúla anna cuidíní bhí ladran ar anna cuidíní. So thosig mé Instagram agus YouTube, and then bhí me á dhéanamh ar fá like blian-ish, like úil go úil, and then for mé binnim a blian déirnacht an old school. So then bhí me dhéanamh mástracht a nuirí agus sin an fá just like stop my leis go homlan because we just ní raibh an támagum, but le Beiidir I'd say only Anna Beiidir larmi fiara tá mé arás. Tála mé arás rinne mé ahío chun arm féin. Agus is glas tú a echo arás ar YouTube bubble. Agus ar went tú soltas an Maistart? Bhain, but bhí sé in market digital, so it was in digital marketing, so bhí sin go má obviously dumb, but fresh in bhí mé mar if it got Gaeilge ar an Aintas, so I was the Irish officer for my students union. Agus inis is postalán I'm sure, but bhí sé part-time sure nuair rinne mé. So there was enough work for a full-time person. Bhí mé á dhéanamh part-time sure agus Joan agus voluntary. So sin just an gá. I was like, right, ní féidir an trí rudí éanamh. Tá sé go hálan a bheith rás, like tá pobl na Gaeilge go hálan ar lína. So yeah, agus is jazz is for jazz mar tá pobl Gaeilge bug ar YouTube. Actually am go méid sé ag fás. So yeah, mar fecum cúpla duine nua ag deanna rudí as Gaeilge ar YouTube, so yeah, fásta agus bíonn tú ar Instagram fásta an fearlaat YouTube ná Instagram cé acu is fearlaat. Sin ceis má. So mí nó mé air sin, but ar dús dúirt in éigen go bhfuil reverberation out. I've turned down my sound. I wonder, are yeshik shin? No, I'm not. Oh, okay. Oh, Neil, let's look him. Michelat. That was like a guess that your sound was coming through my sound or something, so I turned down. Cost me she is okay speakers, but Neil Mero Quinta because Dorothy had a girl shake a bra, so Neil Mero Quinta. Beidir Neil look Beidir near ta tossa ag lorch. Move key Misha Mike. Swing of Ma actually. Shannon already animate. Yeah, so just kind of a kincha. Is anyone else having problems with the sound? Does it sound like there's 20 people talking at once? Which to Broner Fushin. Yeah. Okay, no reverberation now. Okay, so Beidir near Tadinya wine ag lorch milk image or microphones. Sound is good. Fab. So
Is tóga táníonn si lom ach like slite éagsúla so YouTube mohíam gur féidir lom like really dullas teach in rudí and like am a cathab le daoine ghfuil like cadre bhád níos I don't know like just níos daine gur féidir leat really leir le daoine agus tá comments really fada tá gachar just níos fuide and their Instagram it's like on skippy such a really geary like got in a command lat you're like please stay to the end an ceart agad yeah faim a bhád ní smó comments ar YouTube agus bíon daoine you know mar dúirt tú ag ra ní smó agus beidir ag inse dit faoi na scéal hain you know as an at seo méid tá ag fóm Gaeilge mar da yeah tá sé into jazz chuann tú aithne níos fearr ar daoine sílam. Yeah, ach an rud a hatníon lom ná tuiscúil mé ar an gá ardán gur féidir lom kind of buúla le daoine ar an gátíh so fecinn siad kind of I'm out and about and rudí beaga agus an sin gohfuil like níos like déanam se reels beag as na fi an fada ar YouTube so it's féidir le kind of aquimmer a little summary all and then take má tá fánar tétrasnig a YouTube agus like an scélar fad fé tro an nóméid all faoi mu seach an omláin. So yeah is rud jazz é sin an éagsúlar sin agus sílam is sus é Instagram arnta ó YouTube is bralam a bheith ag deanú fisean fa chunne YouTube agus maithlam an sin is maithlam a bheith ag deanú real bug real gar agus ní lechan sé cho ada agus yeah is sus é ach an sin sílam gohfuil sé aonanta dalí a bheith consistent ar Instagram but waithlam a bheith consistent but waithlam a bheith you know chur cúpla rud ar mar scéal ahan lá ag leirte scéalaigh beidir like I harda aniu tá mé ach tá sé aonanta dalí sais coneal suas lei sin sílam. Yeah, cínta like sin an rud le Instagram tá sé kind of caithí tú a bheith consistent mátá tú gurí fás and it's just an algorithm is rilla like dating Lana right ar an like ar an scale seo ar bheit tamil but like sin like tá buntá si leis comá cos tá mar dúir tú is féidir leat like really aanamh in like tróna ná like óra cléig mátá sé anna tapi but na fi an YouTube glachan siad like tá cean a gom a tá ag over ar le mí anuas so just yeah fast agus orintanta sílam ní ghlaci an fi an seo rá ada you know beidir cúpla lá agus ní bhíonn sé fear riú agus is bralam a bheith deanú na bhí seán ach yeah sílam you know obair atá gist fear obair atá gist so agus tá sé simú mar nuair thuí mé go idir scéal hu me go idir scéal a mí dhearú fór agus dúirt níos mó daoine lom bhfuil mé le cúpla duine a ro aithne acu orm agus dúirt siad lom tháinig mé thu ar Instagram dúirt a bhád níos mó daoine é sin tháinig mé thu ar Instagram agus láú do bhád níos mó agat ar YouTube yeah ach sílam ar YouTube bíon daoine subscribing agus an sin ní bhíon siad ag arcairt arís so beidir le Instagram you know agus fecinn daoine níos mó stuff ar Instagram just níos mó stuff popping up so yeah beidir sin an cis a bhí sé simú yeah chuir sé aonú orm Chris is fearr lo YouTube ná Instagram chuir a ceapan se cos tá anna chuid kind of anna chud agsú down tá daoine really passionate faoin ardán is fearlo like really argáintí láidir yeah agus sílam gnéar a bhád níos mó daoine is fearlam Instagram dear go leor daoine lom ná ní bhí me garc ar YouTube ar Harbí ach sin áisteach dúsa mar is bralam sa YouTube an maiid láat sa YouTube yeah like bhí mé i gcónaí hat an YouTube lom like nuair a bhí mé like Golflin dig dish, Trevelin dig dish, we may like really into, you know, Zoella, Vlog Brothers, like Nadini, more raw. Yeah, it's cool. Yeah.
So like a gcónaí hanse bhí mé gcónaí brand nuair, so like níl aon ine ar go daithní in YouTube lo mar sin kind of an rud a hanlo a gcónaí, but now I'm like tá sé just éagsú, like I think go bhfuil leint beag an níos nó go mar YouTube, but tá si nach mór mar an ggéine really. Yeah, sin é is fearlam dearhanna is fearlam YouTube like imime am si ar hain bí me arc ar golóir bhí sean ar YouTube agus ní haithim golóir ama ar Instagram agus ach ag an am cearna is maithlam is maithlamsa bheith ag arc ar na reels mar orintanta fólamíam like nach canse as idális agus bhí sé gasta like ní romé ag arc ar ní river like a thugáil as de lá agus sí sios agus brandnuir Dúré agus an sin orintanta bíon cuimhne agad ar na rudí sin like cuian a nach canse seo a tháinig mé ar Instagram ach an sin ní cuiban leat golóir stuff ecin tú níor bhíonn tú like doom scrolling or so buntáistí agus mí bhaintáistí Instagram agus YouTube. So okay, as far le Chris YouTube, so Beiidir gur bhar linne YouTube fasta. Ach daoine eile ag arcarin cé acu is far live. So what do you prefer? YouTube, Instagram, agus an leanan sibh Virginia ar Instagram. Do you follow us on Instagram? Leanarin Gaeilge Eímear Gaeilge McCree little promo agus an show. The handles. Chuhí mé an tola sin sa chuirsíos in dhéan bhí mé ag baga cos like tu si doíra mar deanam dearmid ma Instagram a chur ma chuirsíos orintanta so caithí mé sin dheanúis. But okay, so Higglib an ceist sin a ragart. So what do you prefer, YouTube or Instagram? Agus an híime dorai leis an Comhrá. So tá an simulgam I de fust agus Beiidir go bhfuil cuma creepy ar sin ach tá cuma inta simúil ar de fust. So ar white leat Lord Rudbug faoi sin? Yeah, cínta. So it's Anna atá tedal Anna fancy, but ní post Anna fancy. It's go hórdathóir trío level le chun na Gaeilge, so third level coordinator. An rud cílíonn sé sin ná bíam si obair leis na Cumann Gaeilge, so like Irish language societies. I'm not sure how people are familiar leis like an educus, slí educus in Éireann. Go bonusach ag an old school in university tá like groupí socialte gin. Agus gléin siad societies who so show like on Gaeilge society go bunúsach an gléin siad Cumann Gaeilge who tá dearmid ar taobh in YouTube comma an simú. So Cairíam lo sin chun kind of fós agus ferbert crohamid cúpa cí nua am líana bhí mé anas as lei sin tá sin soch Jackar le déanamh orintanta marall like mun raibh sé ann níl taithí le daoine leis an go taithí daoine leis níos smína bhéir níl fáinir chu an obair chuirteach is anna cuid obair like kind of gachar a chur le chéile agus go maiid sé leanúnach agus comála sin Cairíam leis na hifiigh Gaeilge ag na Aintas. So anna cuid na old scoilena in Éire and a lot of the universities in Ireland have student unions, so kind of mar onadaha duna muclain, so like representatives for the students, and then being onadi Gaeilge who, and that's an ifigach Gaeilge. So sin Thomas just a Cairú go bunúsach le Gaeilge a Curcan Keen ag an trío level, so that's a Cairlis na Cumann Gaeilge, Cairlis na hifiigh Gaeilge, a chur trainál ar fáil, ag agrú imachtaí socials a dómh, Cairlíonn se Cairlan Garmacha, so déanam se like it's rud curmid le chéile, it's like Carter Oraclig, and Larry mar fa Oraclig faoi na deisina ar fad atá amach an sin leis an Gaeilge, Ceir gur féad leat a dhéanamh like literally gacha le rud like on Stott, like on ein Sorapach, literally like on na man má a gréibh ar an telefís like pay rud really faoin spéir leis an Gaeilge agus ag obair sin cuide sin mórról go bunúsach. So taíonn sé lom caithí mé rá cos mar dúirt mé libh hana bhí mé mar ceann duna ifigh Gaeilge sin. So bhí sé go má like bhí aithna gomer anna cuid daoine a bhí á dhéanamh sin, bhí sé just go má canú leanú dorá pí of beag le saoil na hoscoile agus mé ag obair.
so bhí sin go Yeah, sin có jazz agus is kind of like full circle moment. Dtír é like tá kind of íhananta gradam ag teachta nu, so I have awards nights coming up, and bhí mé ann an nuri mar maclain agus inis tá mé ann like ag brunna dúisina ar daoine, and I'm like, oh my god, it's so like full circle mar dúir tú. Yeah, na sin có jazz. Agus is ionintach é sílam an post sin a bheith agad, mar sílam go bhfuil just na de sinna like sílam go níos mó de sin ar fáil ahan lá. Literally sin cuid an cur láthair like ar an céad nó dara slán on the first or second slide. Literally gaci le blian tá níos mó puistig teach le Gaeilge. Not to go into the whole cur láthair dish, but just tá siad ag fás agus ag fás. Like anna cuid daoine is saoil na Gaeilge, ní raibh a post ann nuair creating siad in ollscoil, nó nuair bhí siad ag cursteach ar an ollscoil like cúig blian ó hin. So she just ag fás agus ag fás gaci le blian, like tá sé tharbhar le feicáil is bralam é eáil. Yeah, no, tá sé ar dói. Agus tá mé ag buint sult as na YouTube shorts nó na reels a bhíonn tú ag deanú faoi like na bíalaní agus na bíalaní agus na títhe táhairne fásta an áitina a bhíonn tú ag go. Yeah, like sin an rud leis an post show, it's like mise a bháin really, like mar dúirt méid it's na hoscoilna, but it's na hoscoilna ar fud fad na tíra. So it's like Bale Ferriste, Kirkgig, Gaeilge, Ballyaclia, Loch Gorman, Caherlock, pay áit go bhfuil ollscoil ann, tá mé ann. So sin kind of on fá, I was like, well, agus mééis a role show, ní bhaid mé ann go Joe, so I may as well kind of tóg na buntáistí a bhain lei sin agus déon fí an faoi gacrúd in éireann, cos táníte sin lom comá le cholachtaí beaga a haisbáin do dhaoine. Agus Cadé an chathair is fearla tá simogam mar bhí mé in náliamh den chéad uair an uirí i mí fearra, ní raibh mé riamh an náliamh roimhe sin. Agus sílam nachhfuil sin cotinta ach níl so go níl sin ní raibh mé riamh an agus bhí mé an den chéad uair mí fearra an uirí agus bhfuil mé soltas. Ach an sin bhí mé ag gorcaí den chéadúir an uirí agus bhain mé níos mó sult as corcaí. Tus gom is cathartha defriúla éiad. Tá siad kind of mar an ggéine ag an amcéin, like tá siad anna cosú le na chéile móhíam. Yeah. Yeah. Tá an ceart agad tá siad cosú le chéile ach sílam go bhfuil corcaí rudbug níos cosú le Ballyaclia. Yes, it's níos mó cínta, yeah. Yeah, I mean, tá mé cléinte, I dare him Gaeilge, but tá mé cléinte, cos cúma chuig an ollscoil ann. So it's like not, má thógamid Gaeilge as, cá mé, like, pí of beag mé mé ferriste actually le déine, agus hatan sé sin go mórlum. Ní raibh mé really ann riomh solar hosig mé gobar an seo, but tá ifigí a gcuin, i Ballyaclia an áit an obriam féin. And then in Bale Ferriste agus in náliamh, and then Tommy fustú in a fuil láthair chun bheith cúig mún. But like níor mé ri ann, and obviously bhí crunethe gom hu a sound, bhí mé buile leis an ollscoil na banrína hu a sound, and then bhí leihananta le bhí like rudí planála gcuin hu a sound. Bhí sé just go hálinn, like an méid star atá ag an cathair agus gacrúd, like Titanic, is gacrúd like ní aca mé Titanic, but you know, just bhí sé go hálinn. It'd be idir Bale Ferriste agus Kirkgig. Tatní in Ballyaclia lom, but it's like das mé nuas in bailile soch beag kilwanton, so like just na caracha ulmhór mar sin an like mohíam cailse is cuiimh lo bhí mé dul go ma agalibh don roll seo, so well not don roll seo cos bhí sin ar Zoom, so nuair bhí méid obair leis an gunra mar cuid dim a céim, so bhí sin like dare for no, Marta gobs in nídig nor ag an mar sin. It's like tamalo hinnish, but ní ra vis gom conas dul ó stáisiún Houston godí like Stevens Green, so just heal me. It's like dahan no mate. Like it's to be boss now. Like it's so fada. Oh yeah, no sin raw. Yeah, on Adra. Like sweet of sheer air, like just a goira, because I was like ní ra leap cardigo, because ní ra sé dí and all really if you made just like shoe. Agus just fi mé like well níl coins ago agus mé lípcard come so John Rawas fa like orclake tá sé gran mar solar rug me go Ballyaclia
bhí mé chóchláirte le bheith agsúil ar fud na háte mar te agad is dácha nachhfuil go leor ampur poblí in núnaál níl ampur poblí so táid ar an argóil so bhí mé chóchláirte le bheith agsúil like ar fá fihe bommate tríthe bommate beidir mar sin ní bhag méid go bailthe clia bhí inú an dónarm go raibh like Bosanna agus an Lewis agus bhí sé hóforest ról áirbí agus an sin is cuilum like níor bhí mé arás sa bhaile bhí mé like caihí mé siúil ar fá cuaig bommate jeag like tá sé miltena so bhí mé ag brath ar an ampur poblíonn sin níor bhí mé a maiathe clia is mailam is bralam bailthe clia go cinnte ach sílam an sin is bralam béal firste fásta agus an róte riamh i nera nera no ní dóile mé ní dóil go raibh mé riomh nera bhrálam dul coolla mé rudí an wafuoi coolla mé ghfuil sé an just ionach le tá anna sim go a cuasí stara coolla mé ghfuil sin an bhá mátá tú in nera bhrálam do le cos tá cuairte gom a ggurhás an áit sin dó agus cluisií rudí all in faoi Dean sin sin gur sin an just fiarlo sa tír agus ní dean anna chuid daoine sin faoin áit gur á siad a nuas so sin fear sílam go bhfuil daoine an brádul as an chathair so is ru jazz sin eá ach no is chathair inta í chathair inta bug í go cinnte ach ná chathair inta san miúil agus tá na Dairy Girls agus na Bali agus an so tá mé just ag arc ar na comments miles an sin tá broner amachlo sin tú ice cream van an sin Tá far in bhil statííachta a óbrion mar ice cream van and he plays on tune ag full volume nar tá do bháile anyway Dúirt miles an sin conas íanaan sibh code switch nó code masca as Gaeilge agus conas a ceapan sibh gur afric an bhéile an Gaeilge le déine sin ceist anna dain okay so conas cai mé le ríis conas íanaan code switch as Gaeilge sin gan gá ceist agsú so tá so mé sin cé cean I think déanam se code switch ar code masca as Gaeilge go mion minic go háirithe nuair tá méid leabhart le daoine nachhfuil tá is gom nachhfuil Gaeilge láidir acu níl mé géirí go mothí sibh nach féidir lo le focail bear le cabhastraach cos is rud nádúirtha é nuair tá Gaeilge go mar daratanga go dtír mar tá Gaeilge go mar daratanga ach go háirithe mohíim an míonn tú a géisteart le bear aigen ar Harbí bhí mé nuair a thosaigh sé and then kind of ní really bhíam sé géisteach le mór an podcréalty but bhíon siad níomh comás go comá nach míon? Sin sampla aonanta mai mar bíon siad deanú code switch go mion minic ach tá sé cho nádartha mar dúirt tú is rud nádartha é a dheanú agus tá sé cear go leor mana bhfuil an fácail agat as Gaeilge a bheith a rá as béarla agus bíam se ceist wai mar brahann sé ar an chohex sílam dúsa ar YouTube agus Instagram bíam a géirí níor bhíam ag deanú bhí sean inis bíam a géirí Gaeilge úsáid den chud is mó ach uaireanta maithíonn an fácail as béarla níos agam níos nádar láidir agus ruí mar swear words ní just ní úsáid na cí as béir as Gaeilge cos ní Beiidir tuisnar as mé nu leis an bhfuil gan óigen just braní marthú an am ní hílann si seo aon rud dom just níl sé có mothúáin agus atá an béirle but déanam sé có másca go minic ar bhardúir tú brahan sé ar an cóhéics má táma ag déanamh chur láthair anna ifigúil
ní le a vanistóir, but like le Beiidir an Ryan Gaeltecht an ag a thugan míú dom. Déanam si iirecht gan béle úsáid cos mohíim like déana si anna chud ober chuna goil chuchan cín, just kind of mohíim gur ceart dom iirecht dhéanamh gan likes a Cahas Jacknar nach bhfuil gás ruí. lei sin tá sé aonanta dála gan like. Yeah, ide Jackar gan an like úsáid. agus bíon ag nuor bhí me glóirt le cantor dúchas bíon siad ag ra like a gcónaí agus sílam go rud aonanta nádartha é dheanú agus cosú lása rudí mar sin like swear words agus fásta Beiidir like áhar nach míam ag glóirt faoi as Gaeilge just níl de focail a gom, like dearm sé as Berlin an brandníim suas é nó brandníim suas é solar hosí ag leir nó aigen cos mar dúirt mé anna chuidíine a bíam se féin ag leir le níl gweil acu mar céad teanga mar just sin kind of mar a Harlíonn sé leis an Gaeilge an chud is mód am. An dar chud den ceist sin ceist an Jackar chuna sa ceapan siú gur áhraigh an Berla an Gaeilge le déine. I mean tá siad a ginmh truncar ar a chéile le blianta nuas like agus tá Berla ginmh truncar ar anna chuid teangacha. Níl mé cinnta kind of an céin coéagsú tú gglair frí seo, but like fiú má bhraíonn tú like ar Frankíis nó ar Gearmánis like tá Berla just coláidir cultúrtha sa dain go bhfuil sé ag ginmh truncar ar anna chuid teangacha. Mohíim go háirithe món teangacha cosú le like Bratanish, Scots Gaelic, Gaeilge marall go bhfuil Berlaí láidir sna háitina nó bhfuil like Gaeilge, Bratanish, Scots Gaelic á leabhar daoine. Níl mé ró cínta an massam gur drochrúd nó rud má é go fóil. tuigim is ceist wai é mar dúirt tú tá tionchar ag an Berla ar beagnach athantanga golóirteangathe agus bíon tionchar ag an Gaeilge ar an Berla fásta Hiberno English Hiberno English like fiú bhí mé ag glóirt faoin sampla seo ar na málaimh nuair deirtar mar hampla is leor aonanta é an nuair sin. So it's a great book, that book. Like being Dini ara ruddy Martian as Berla or like he's a friendly boy that Kevin or whatever. Being shade a bunch you sag as instructor shin. Instructor, character fadagot. Character fadagot. It's co simul nor a landall and like the anna quidini international ag chocht gehair and ish treat no skull and marial gowill on Bratton kind of Garhamach as an Sorbach, but sin scale but being she oriented is Jacker or who mar talk kind of schlitte le ruddy le raw. So mar hampla like dermid tortamach in Gaeilge and then dermid like giving out in English and like ní rud sin in tier hella. And then dear den egan Kershias in of her care giving out and I was like Neil fuckalella gum do. Just ag tortamach like I ag Lord Fushal Americani agus heel sé gro sé groundwork like give out like giving out kajation. I was like, well kajay dear shivsha like Neil is like gave out gum do because Neil too because orenta glorver it's ashok these are telling someone off Beiidir actually she froze him not but beer swing of her fa like lahar click and post to me like sorry just later like Neil Astrachan B is bralam ruddy Martian agus fasta bhí mé glóirt faoin ceann seo le duine dúirt duine lom gur chaid siad Canada Ní mé cinnte John Jarmid ar an áit dúirt siad le duine you wouldn't open the window, would you? Or something like that. Agus dirt and duine. Huh? You go on, her baby shakes me. She like, and oscloí mé an injog an bhfuil mé abalta an injog oscail. Would you actually orchestra one for your oscail like? Yeah. So
tá codhór agus si feim ama faoi chin nua a an chartan agus is brala mé sin is brala an chunkar atá ag an hélig ar an bhéle. So sílam Beiidir cúpla blian ó hin híal mé gur drachrod a bhíon ach anéis sílam gur rud jazz é sílam a ggóil muid abalta é sin i dhéanú agus go háirithe atá daoine ag fólam agus níl na facail acu tá siad abalta an facail as béarla a úsáid agus tuigean daoine agus níl an buntáiste sin ag daoine eile a bhfuil teangathe eile acu mar hampla a táú ag glóirt le duine Spáis agus níl glór béarla acu. Ní bheith tú abalta an facail béarla a úsáid i gcónaí. So sé buntáiste é. Yeah, sin an rud le Gaeilgóirí táid goléir gá cheangach, le níl méid éis buúla le aon duine a leiríonn Gaeilge a bháin. I mean, obviously tá sin bronach marall go caiilann tú kind of an cultúr agus rudí mar sin like Severus-changa sin rud atá weim like go géir. But just tá sé Jackar orintanta sin á le caiith tú an iireachta chuteach rudí mar sin a dhéanamh like frásí really náidir céir le rá like frásí kind of dúchasach atá like tá gurí obair Beiidir agus níos go lin an teirí. Agus tagan sé le ham sílam but tá antanga ag gahrú ach tá antanga lin go fáil agus sin an rud is táhairtí sílam níor bhíon daine gra os rudú fosach é agus mar sin bhí marrá bhfuil tá antanga a gin go fáil agus is rudéanta é sin so caihí antanga ahrú i mhharil hain agus tá buntáistí agus míhhatáistí so it's killing like an frásá sin I méile like if you don't bend you'll break like muna bhfuil chun ghlacha le rudí nua agus smaotí nua ní aróic comá leis like tá an ladan imethe mar dhealgar áric sé isteach chuig an Frankie agus rudí mar sin. Yeah, ní dóilm gur like drochrod ra é amachchas amach. Óhíim óanta gohfuil daoine bra ar an méile an ómarcha, like nuair is a gom gur féidir le é dhéanamh, but just tá si leisciúil. Cuir sé sin astam óanta, but ní really harding sin Rominic nuair tá an Gaeilge acu. So te am intiam lei sin sílam bíam ag chur brú ar ghéine a bheith ag buintú said as céalaigh nuair atá so gom gohfuil siad abalta. Sílam tá so gom gohfuil tú abalta sin a rabbe sé rud bug dalí ach tá tú abalta é a rá. Ag torch muíine dóibh. Yeah, like an seachtain seo táid ag school summit, so like it's daltaí dar le bhéil like kind of 3 day go 6 day seachtaigh agus táid bhfuil le agus gaciile ó dearan siad. Oh, I've no Irish. No, I don't do Irish. No, I've no Irish because tá our rud ar nóí. It's faoi garmacha le Gaeilge, but it's us Gaeilge, and they're like, oh, but Larry is she béarla, and we're like, yes, but ní hin an pointe. So then you're like, okay, well, buin trí las, and they're winning trí las. Tá anna Gaeilge acu, agus just ceapan siad nach bhfuil, and nadidir an rud sin leis na scolanna leis an mútúir nó pe aspa muoín Beiidir gan sin comá. But sé just gas le feicáil a ríis agus a ríis agus a ríis eile. Yeah, sin é an dearcu a bhíon ag daoine sílan siad. Níl mé lífa mar sin níl Gaeilge go go, mar tá céal leis bí an agla ar gine nach mé na facail acu nó nach mé siad abalta an duine hiiscint ach mar dúirt tú bíon níos mó Gaeilge acu ná mar chialann siad go bhfuil agus i gcónaí agus is rudínta aonanta dearfa é sin. So Beiidir go gríoch nóimiid go luath sílam imíonn an tam chógáasta ach tá ceist amháin we just like tógáil as an gansaí cos nílas go gáit go fuair mé Primark so pennies. Okay, it's even lum de gansaí gorm Eímear áú tú é. Pennies. Cad é an terán nó na herán is farlí Eímear go ceis má so mna bhfuil tú sib sé ar nólas fao seo drasna mé ar choláiste legan so tá anna chuid árán ar tholas go as Gaeilge. Deir hin an ceann is fear ná rinne siad royals ní raibh fiú ar an gcósa seo rinne siad royals nar a tháinig sé amach an bhí sé like cóir
nach mór man ná go léir bhí like grúpa buclí amháin like baritone bhí sé go hálan. So sin beidir an ceann is like an astruúán cean is fear an ceann atá like beidir go cultúra Gaeilge like I mean óráis na bhhaile classic, but beidir like pegging litter more no rud kind of like spreal rud an leis kind of bit of cean mai ná is mai sin ná níor thula mé royals as Gaeilge a caihí mé start lei sin mar it's sock Shannon I'd say was govid sa no cool day but hatchin an Tyrant sin lom ag an am as béla so caihí mé start leis an cean sin ach bhí mise ag géis start le Come on Eileen as Gaeilge mar bhí karaoke na Gaeilge thuir sé an fi sean ar YouTube agus is bra am an Tyrant sin I deanga ar bí so caihí mé tréloin sin ach yes mailam pegging letter more bhí méid swinter Cherawhalia ru an mai an tain cean ri haní am ná banpádín cos dam mid sin é legan an ceig raibh sé just gas mar árán ná tá áráin inta mai as Gaeilge so a chaide tá simógah karaoke na Gaeilge ar YouTube tá sé an scalan inis tá brí jogam well na lyricí Ok, well bhí sé chojas a bheith ag Lord leat agus caiimiid é sin na anar ríis Tá so gom gníir daine sin gomininic le caiimiid é sin na anar ríis a rihan tairí Beiidir John himid ceanella mar bhí sé inta jazz agus chora inta nádartha mar bhí mé géirí so go agad but gur mí maigeh a charde as a bheith ag arc ar an bheochra seo agus bé sé ar fáil ar YouTube na dhé seo agus béime ag scríú na wathidil a fachanne na patrons ar Patreon so má tá sama goh bé an nasc sa thuair sios agus sinné go hálan gur mí maigad Eímear agus goníir go galat leis na fisein ar YouTube agus bé muidir dragháil. Slán. Ok, slán go fáil.